Баки, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Баки, қандайсыз? Алхамдулиллях. Бу не деген қошқор баки? Фартовый. Фартовый, а? Эй. Эй, кимнин баласы болуп калады бу? Бу майбах. Майбах мы? Эй, түнү күнү сатылган майбах пробник баласымы бу? Ооба. Машаллах. Эй, анасы тараптан кандай линия болуп калады? Анасы тараптан ошо Тимур Байкенин. Ага. Ага. Атасы. Майбах, участиктен. Участикте прямой баласы, майбах кече 50 миллион долларга сатылды. Оны тараптан Тимур Байкени, машаллах, Тимур Байкени кураларынан чыккан кой. Өзүлү үчүн көрөсүлө, бу коюмузу боюга кесип 96 еңи 4 түшкө өттү, кулагы 20. И бу анага карабыл бар идики, а? Максат байки карабыл өлдүкү, карабыл өзү болду. Карабыл таанагандар тааныйт туруш керек. Машаллах, эй, карабыл өзү болдуку бу. Я Аллах, эй, корабль, мы кургелы, улмады, да были, мальчик? Мали в Кримче. Машалла, чистота, джинуна гарила, тоза, блин. Бош. Лох, ой, машалла, машалла. Машалла. Мы на Абдуллабайке, да, угасила, да? Эй, Абдуллабайке. Машалла. Майбаха прямой баласы. Беринчи пробник баласы. Машалла. Эй, читай, кучли, конят, кенеген, да, крюв? Ой, машалла. Весь, ханчи, чихал, там, мина, мать. Весь, тарт, курлекс. Эй, мана. Корабль вообще ухшиш, кине? Ухшиш, айо. Машаллах, чисто там горели, кастек. Кастек бывали. Машаллах, бу кастек горели, мама, кастек. И ол тараптан корпусом битті корпус, дели мы? Вали. Ай, красавчик. Машаллах, машаллах. Айо. Машаллах. Болла, болла, окыр кету орин. Салам алейкум, рахматуллах, Максат байке. Алейкум, ассалам. Яхшы мысыз? Машаллах. Эбу. Бу, нема, канака кой бу? Бул. Бульдозердің қызы. Ага. Бульдозер прямой қызы. Кличкасы бар ма бұны? Орхидея. Орхидея. Ой, машаллах. Эй, орхидея. Гузал болған не негізіше? Орхидея. Бұл түш бізге ма, бізмеген ба? Йоки ки түш ма бұл? Қанша? Қозы. Қозы ма? Бойы 90. Серьезно? Құлақ 20. Машаллах. Түшіне бітті очейлі кен шыны? Ой, машаллах. Болды, көрінді. Ал қозы екен. Машаллах, орхидея деген бульдозеры прямой қызы. Бульдозеры білесілі, Қазақстанда Али Бабаны қорасыда тұрады. Шыны прямой қызы. Құлағы қанша дейсі? 20. 20, а? Бойы 90. Бойы 90. Машаллах. Бойы қозы халы бұл. Ал ішімізгенде қанша болар екен? 95 кетеді ғой? Иншаллах. Иншаллах, машаллах. Бұл қайсы қошқарға қоштыйлы мұны? Бұны фартовыға қосылды. Фартовы, а? Фартовы бұл негізі түні күні сатылған майбақтың баласында 50 мың доллар сатылған. Бірінші пробник, а? Міне, көрісілі мүмкін. Фартовы деген қошқарға қосылды. Бульдозеры прямой қызы. Гарбон өсі немеді атты келі. Бульдозер өзі вообще аямай ташиған да, мы құлағы қарайлы. Машаллах. Бұл сатылады ма, сатылмайды ма? Жоқ, сатылмайды. Қойлар негізі 15-20 мың доллар ғой негізі. Ай, машалла. Машалла. Мына Али Бабаны қорасыз алғансыздар да? Әй, машалла. Алла разы болсын. Бұл Гарбоновский бітті етібар беріп қойсыздар. Машалла. Міне. Тамаша келе бұл. Чисті яғни. Ат дүші, тамаша. Өзілі үшін. Білесі бе. Машалла. Хоп, океле, мен өзім сұрап алдым. Бітті сілеге етіп кетемін. Бұл қошқор фартовыйны пробнигі. Мақсат байке, не мақсат байке? Оны жағындан паматері еті бульдозер. Прямой қызы. Прямой қызы. Бульдозер прямой қызы. Бұл қошқор ма? Ооо, қошқор. Қошқор. Көрісілі мүмкін. Қанша айлық бұл? 2,5 ай. 2,5 ай. Бойы қанша шықты? Бойы 70. 70, машалла. Анақасы ше? Құлағы қанша шықты мұны? Құлағы 19. 19, әл 2,5 айлық қозыға көрісілі мүмкін. Машалла, құлағы қарайлы. Телектен әлі сөткен қойып алып көй 45 мин долларға. Иншалла. Шынаға болады көй? Машалла. Көрісілі мүмкін? Гарбонос. Гарбонос. Құйрығы қанда? Е, құйрығын тартмайын да мұны? Тұрсын, әй, мәне шында. Мәне. Құйрығыны көрдейлі, ә? Кәстекіне бітті көрсішім кересілік, ә? Мәне кәстек. Мәне. Бұл сатылайым, сатылмайым? Жоқ, сатылмай. Сатылмай, да? Проб неге, да? Насын. Құтайласы мұнда қылың да, бәке. Әй, әне. Мәне, кәлласы, гарбонусы. Мәне, құлағы. Көрсілі мүмкін. 2,5 Алла разы болсын. Бұл ота тарапта ұшастик болады. Фартовыйны отасы? Майбах. Майбах. Ұшастик.
Ushastik. Karabl. Karabl. Mashallah. Kuchliligi ekan-a. Ona tarafdan ham vashshi mushni. Mashallah. Alloh rozi bo'lsin, aka. Bu qo'chqor nima qo'y qilaydi osmi? Ili sotiladimi? Yo'q, o'zingizga. O'zingizga-da. Endi negizi ancha bir yil bo'ldi-da boshlaganingizga. Alloh taolo beraman desa hech ketmasin. Bitta del berdi-da, mashallah. O'shodan beri. Mashallah. Kelib tosh joyda. Alloh rozi bo'lsin. Mana. Ketdi. Ha